آریانا افغانستان یگانه شبکه تلویزیونی ملی افغانها در خارج از کشور. توانا بود ارکی دانا بود، ز دانش دل پیر برنا بود. دلای او بخونکه خدای پنامه گران و قدرمن دوستان، سلام علیکم. هیله د چیرو خوشحال هوا مسی او د نن ورځې د پوهنې رڼا د خبرونه ډیر ښه راغلاست. زه مریم اسماعیل ارسلا دا خبرونه تاسو ته د آریانا افغانستان نړیواله شبکې څخه وړاندې کوم او ایله لرم چې تاسو زره پور او استفاده ورسیږي. بینندگان عزیز و ارجمند برنامه دانش و شناختی است. با آرزوی صحت و سلامت شما برنامه امروز آغاز می‌کنیم. امیدوارم شاد و صحتمند باشین و باز هم هفته خوش و پرثمره را در هر گوشه و کنار جهان که هستین با عزیزانتان با خوشی و آرامش سپری کرده باشین و باز هم خوشحال هستم که در برابر شما عزیزان قرار دارم. دوستان عزیز ارجمند، برنامه امروز هم برنامه خوب و جالب است. امیدوارم که تا آخرین لحظات برنامه رو ببینین و اگر سوال‌هایی داشته باشین، گفتگویی داشته باشین، پیشنهاد داشته باشین، میتونین هم تلفن کنین. ولی قبل از اینکه به محتویات برنامه امروز بپردازم، دو موضوعی است که میخوایم در مورد سوال صحبت کنم. اولی که بهترین تبریکات و تمنیات خود به محترم دکتر صاحب کبریلا لطفی که برنده جایزه بهترین ریسرچ ساینتیست در تمام Western University of Health Science of the Pacific از آن خود ساختند و باز هم خوشحال هستیم که یک بار دیگه باز هم دکتر صاحب لطفی برنده این جایزه بزرگ شدن و ما برای همه ما شما افغانان جای افتخار است که یک پروفسور افغان خود ما در یک پانتون بسیار خوب یک جایزه بسیار مهمه باز هم برنده شدن که یکی از موفقیت های تازه دکتر صاحب کبریلا لطفی است و برشان باز هم تبریک میگم به خودشان و به همه فامیل و عزیزانشان. خب دوستان عزیز ارجمند، البته در دو هفته قبل حتما شنیدین در مورد Afghan Health Initiative پیکنیک و یا میلی Afghan Health Initiative که در یک شنبه که دیروز بود برگزار شد. در دو هفته قبل و در گذشته هم در مورد آمادگی صحبت میکردیم و باید یادآور شم که این میله و پیکنیک به بسیار موفقیت به شکل بسیار عالی و خوب صورت گرفت و تعداد زیاده از هموطنان ما اشتراک کرده بودن. البته احصایی درستش به ما معلوم نیست، معلوم میشد که اضافه تر از 1000 نفر بود و حتی ما میخوایم بگیم که در حدود 1500 نفر شاید بوده باشه. واقعا که یک پروگرام بسیار منظم و خوب و عالی بود و خودم نمیخوایم در این مورد معلومات زیادتر بدم به خاطر که بعد از اینکه یک ویدیو کلیپ بسیار یک ویدیو کلیپ مختصرش براتون نشان میدم شما دوستان عزیزی که نبودین که ببینین که چی نوع یک میله بود و همچنان در برنامه‌های آینده آرزو دارم که وقتی تمام ویدیوش آماده شد تمام ویدیو را براتون میخوایم که برنامه‌اش بگذارم به خاطر که افغانای عزیز ما که در سراسر امریکا و در سراسر جهان هستن اونا هم میتونن کمی ابتکار را که این گروه افغان هلت اینیشیتیو که حاوی از چندین گروه های مختلف بود که در اون مورد هم صحبت میشه و هم شده در دیگه جای هم افغانای ما میتونن کمی چیز البته در امو کمیونیتی و جایی که زندگی میکنن پیاده بسازن. واقعا یک گرد عمایی بسیار موثر و خوب و عالی بود که در چهار طرف چیزی که من میشیدم و غیر از
صحبت‌های مثبت و چقدر همه خوش بودن و می‌خواستن که دوباره میپرسیدن باز هم چطور یک میلاد ترتیب داده خواهد شد. همه انتظار پیکنیک دوم هستند. ولی قبل از اینکه در این مورد زیادتر صحبت کنیم میخوایم که یک ویدیو کلیپ بسیار کوتاهی را که آماده دیدیم و از امین جان شهریار بسیار ممنون و سپاسگزار هستم که در وقت بسیار کم تانستن که ویدیو کلیپ بر ما آماده کنن و در به دسترسم قرار بدن تا شما دوستان عزیز ببینین و تا اونا میخواستن که یک ساعت را هم بر ما آماده بسازن ولی من خودم چون میمان داشتم نمیتونم که در برنامه امروز یک ساعت را براتون نشان بدم ویدیو را ولی امی فعلا یک نمایش کوتاه براتون میدیم و با تشکر مجدد از آقای شهریار که کمک ما کردن و البته امین جان شهریار همیشه در خدمت هموطنان خود هستن و همیشه بسیار یک انسان هستن که در هر جایی که باشه کمکشون میرسه و امیدوارم که شما هم سپورتشون کنیم. میریم ویدیو کلیپ با هم میبینیم. دوست عزیز ارجمند البته ویدیو کلیپ دیدین انشالله که دیدین که چقدر یک ملی فوق العاده خوب و منظم و تو نبود که لکچر باشه و صحبت باشه بسیار آزاد هر
کس به هر طرف همراه دکتر صاحب صحبت میکردن، غذای فوق العاده خوب، همه چیز بسیار خوب بود و امیدوار هستم که دکتر صاحب، عایشه جان شیرزی و عبدالله جان شیرزی که اگر میخواستن تلفن کنن که یک معلومات مختصر باز هم برای کسایی که ویدیو را ندیده بودن، به میل نبودن و برنامه‌های گذشته ما را ندیده بودن، اگر تلفن کنن خوشحال میشم. لاین تلفن ما باز است و انتظار صحبت‌های دکتر صاحبای محترم هستم. خب البته چون فکر میکنم که لاین تلفن درست است. خب دوست عزیز، تا وقتی که لاین تلفن میایم ما میخوایم که در مورد برنامه امروز صحبت کنم و قبل از اینکه در این مورد صحبت کنم باز هم از اومن جان شهریار که یک همکار بسیار خوب هستن و همیشه سخاوت میکنن و کمک میکنه به هر محفل که باشه ویدیو میگیرن و برای پروگرام های خیریه و رایگان برای افغانای ما همیشه بدون کدام چارج اینا کمک میکنن. از اونها باز هم ممنون و سپاسگزار هستم. بله سلام بفرمایید. سلام، چطور هستین؟ مریم جان، ما شیرزی هستم. سلام مریم جان، عایشه هستم. سلام خوش آمدین. خوشحال هستم. مانده نباشین، بسیار دیروز مانده شدین، زحمت کشیدین. بفرمایید. شما مانده نباشین، خودتان محفل شما بود، محفل کلی کمیونیتی ما بوده که خدا کنه زیاد مانده نشده باشین. و چی روز مقبول بود؟ بسیار فوق العاده روز مقبول. اول از خداوند شکرگزار باید باشیم که برای همگی می قدرت و انرژی دادن که به اتحاد خاص و به اتفاق یک جا یک پروگرام بسیار خوب به رهبری شما و عایشه جان کار کردن و دومی دیگه ای که هوا چقدر خوب بود. پیش بینی 2-3 هفته قبل باید بسیار گرمی می بود. چقدر خداوند ما شما را دوست داره. چی هوای مقبول و نازنین بود. راستی عجیب و غریب روز مقبول بوده که نه سرد نه گرم. اما چیزی که میخواستیم، اما ایدیو که میگن روز بود، دیروز هم روز بوده و فکر میکنم که از این خاطر که نفر زیاد آماده بودن و کلی قسم گرفتن و خوشی و عجیب و غریب بود و پسان که از گیت اینا پرسان کردیم میگن تقریبا بین 700 تا 900 نفر سرجم آمده بودن به این محفل. خب اون به حساب موتر اونا شاید گفته باشن. بله برای اینکه زیادتر معلومه بله. خب بسیار خوب. بله خب چون اگر در هر موتر 3-4 نفر بوده باشه شاید تعداد زیادتر بوده باشه چون زیاد پارک کلان بود. بله بسیار نفر زیاد بود. یک پارک به کلان آمد و ما خواهش ما می بود که از خاطر مقصد همیست که همین یک روز خوش باشه که مردم زیادتر بیاین و به قسم لکچر نه، به قسم غیر مستقیم به روزمره مردم از این معلومات از لحاظ چیزای صحی بگیرن و راستی کلگی سهم گرفتن و همین که به انگلیسی میگن اونرشپ و یک محفل از خود ساختن. شما دیدن که تمام گروپ های دیگه که به میشار ما هستن به قسم ولایت ما خود کلیشان سهم گرفتن. یک 7 گروپ مختلف هر کدامشون یک قسمت سهم گرفتن. بله بسیاری گروپ ها از کالیفرنیا شمالی آمده بودن و ما بسیار خوش شدیم و حیران مانده بودیم که بسیاریشان با موتور 70-80 درایو کردن آمدن و حتی از سان دیگو و از جنوب کالیفرنیا مردم آمده بودن. دیگه بسیار خوش هستیم که مثل که بیشتر جان گفتن که کلگی اونرشپ گرفتن، یعنی از یک کس نبود، از 2 نفر نبود، کلگی یک حصه یعنی پروگرام با دوش خود گرفته بودن و به چقدر مقبولی پیش بردن. راستی که یک روز فوق العاده مقبول بود و بسیار زیاد کلگی خوش بودن. وقتی که با من خدایی میکردیم با من کلگی هر کس میگه میزد که خدا کنه که باز نمیتونه یک محفل دایر بسازیم کل ما که یک جای شویم و باز دیگه دفعه دوم شاید زیادتر مردم بیارین از خاطر ازی که بسیاری نمیفهمیدن که دیتیل پروگرام نمیفهمیدن. بله اونو حتما فکر میکنن که باز بشینیم لکچرهای همگی رو گوش کنیم در حالی که چقدر یک فضای ریلکس و آرام و پر از شادی و نشاط و گرمی بود. بله یک دیده از گروپ ها بازم تکرار میشه این رهبری از ما نبود، از خود کمیونیتی بود و یک دیده کسای دیگه که به این رهبری رو گفتن. من مثلا مثال بزنم. جینا کریمی یکی از شاگردای شما میشناسن به UCLA
بسیار یک انسان عجیب و غریب است که نصف پروژه زیادتر از نصف پروژه تمام افغانای کمیونیتی افغانای ما جینا جان پیش میبره. همه تو محمد جان کریم زاده، همه تو شما مسعود جان، همه تو Afghan Women Association, Afghan Medical Association, حتی Afghan American Medical Association شرق به این سهم گرفته بودن که همراه ما کمک کردن و دیگر گروپ هایی که مشخصا میگم مثلا یک قسمت کار که همراه فامیلا و اینا بود، یک گروپ بسیار جوانا و بسیار فعال ما Afghan Wellness Club تمام می قسمت گیمای فامیلی را اونا با گرفتن. برای اولین دفعه بود، راستی شاید نمیفهم لیکن به نظر من برای اولین دفعه بود که اطفالم هایلایت شدن به یک پروگرام افغانی، به یک کنج برشان گیما بود و ساتیریا بود و بزرگ فامیلا آمدن از پیش کلی تشکری کردن، گفتن که تشکر که برای اطفال ما یک پروگرام جور کردن که نان فاسشان تیر شود دیگه. Afghan Wellness Club راستی که بسیار زحمت کشیده بودن و بسیار خوش بودیم. یک گروپ های دیسا هم گرفتن امپ که یک گروپ بسیار نو هستن، اما خواهششان نیست که منتورشپ بر دیگر دایر کنن، یعنی که کسایی که مثلا انجینیر هستن به شاگردایی که به انجینری شفتن به امرای اونا کمک کنن، اونا هم سهم گرفتن که به قسمت تعلیم شاگردا. AEC Afghan American Conference یک گروپ کلان که یکی از موفق ترین کنفرانس های من به عمرم دیدیم به امریکا به طرف افغانا، اونا به این سهم گرفتن نسبت به تعلیم و تربیه و اینا. و همچنان از لحاظ موسیقی محمد جان ملکیار از سان فرانسیسکو روز پیشتر خودشان درایو کردن، امرای تمام اکوپمنت، امرای یک اسیستنت به هتل بودن مجانی کمک کردن و همه تو یک دکترای دیگه که در 15-16 دکترای ما که تمام روز همونجا بودن کمک میکردن به مردم که سوال داشتن و با این وقت هم به اصلا هم گرفتن و به پاککاری و به گپ زدن هم برای مردم. یعنی یک روز بود که ما میخواستیم اینه میشود که لیدرشپ یک فرد نباشه، خود کمیونیتی لیدرشپ شود. و این همه چیز دیدیم با وقت پاک کردن پارک، هر فامیل خودشان آمدن خلطای گاربیج گرفتن و پاک شده بود که من میتونم بگم که حتی پیش از اینکه ما به دوش خود بگیریم از اون که پاکتر شده بود. یک چیز بود که ما کامل تو دیدیم. این همیست که ما میخواستیم که مترکای لیدرشپ کمیونیتی برای بهبود خود، برای صحت خود و با این وقت کلی یک جایی همکاری کنن و یک محیط همکاری و صحت به دوش خود بگیرن. بله، امیر میگن تیم ورک، بسیار که یک تیم ورک بسیار خوب بود که همه با هم همکاری کردن و اموست که یک کار که آدم به شکل انفرادی کنه و قدر محکم نمی باشه و قدر نتیجه خوب نمیده، ولی یک کاری که به شکل دستجمعی باشه و یک تیم خوب باشه نتیجه بهتر میده و امو بود که واقعا یک نتیجه بسیار خوب دادی. زحمات هیچ کس فکر نمیکنم بعد رفته باشه. بله بخیر درست. خب بله بفرمایید. و قسمت صحت هم معلومات و اینا که بود، دو قسم ما میخواستیم که لکچر اینا هیچ نبود. قسم که شما گفتن دکترها همونجا بودن، کسایی که میخواستن معلومات بگیرن پیشان رفتن و با این وقت همونجا شما دیده که برای یک 20 دقیقه یک چند تا سوالات ذهنی نسبت به صحت شد که باز هر کس که سوال جواب داد یک جایزه گرفتن. بله. جایزه مثل یک $10 گیفت کارت دادیم برشان. بله. گیفت کارت هم چیزای صحی بودن. بله بله. و با آخر هم یک چند جایزه کلان دیگه نسبت به میز داده شد. بله، ما بسیار دلم میخواست که سوالا رو جواب بدم ولی میفهمیم بر من جایزه نمیتین دیگه. بودی که بسیار گفتیم که به پشتنک بر ما یک چند سوال از من کنن، اما گفتیم نیریگه بود ما تمام جوابا رو وقت میفهمیده. خب بسیار زیاد تشکر دکتر سیوا از وقتتان، از تلفنتان، بازی که از زحماتتان، لیدرشپتان. البته لیدرشپ هم مهم است، اینکه شما قسمی که آغاز بسیار خوب بود که کردین و قسم لیدرشپ مهم است به خاطر که اگر شما به اصطلاح فکر میکنین که همه کاری پروژه شماست و این پروژه از شماست و مربوط شماست، شاید کس علاقه نمیگرفت براتون کمک کنه، اما شما امو احساس دادین که اینمی
مربوط به هم است و همون بود که همه بسیار از دل و جان زحمت کشیدن و کار کردن، کمک کردن امریتان. تشکر مریم جان. آخر از شما تشکری میخواستیم بکنیم که نه تنها با مقبولی میکروفون گرفتین و صحبت‌های مقبول شروع کردین به همراه دکترها و به همراه تمام افراد کمیونیتی و مسعود جان مهربانی کردن که از چکش و میخ گرفته حذاب بجی صبح که اونجا بودن تا آخره که وقتی که سر میدار ما پاک میکردیم به همراه ما بودن و خود محفل به هر لحظه شریک شدن دیگه. از شما مسعود جان فوق العاده زیاد تشکر می‌کنم. وظیفه همه است. دیگه خاطری که همیشه ما گفتیم که همیشه یک محفل انداختیم کمیونیتی ما و با یکی خلاص شده و اما دوام میکنه. یه آغاز است، یک آغاز بسیار نیک و یک آغاز مثبت و یک قسمتش صحت است و قسمت مهم دیگه است که کل یک کمیونیتی خودش سهم بگیره. بله. و یک جا شدن محفل سال نو می باشه و کسی که میخواد معلومات جمع کنه میتونه از میال سال نو افغانی ما به مارچ و میتونن که به افغان هلت اینیشیتیو وبسایت به میزوتیا برن و اونجا ما معلومات میتیم و مهمتر از او اگه میخواین والنتیر باشن والنتیر میگیره رهبر یک قسمت یک بخشش به دوش خود بگیرن. ما بسیار خوش میشیم که هر قدر زیادتر رهبرها و افراد به میسهم بگیرن و والنتیر کنن و یک قسمت یک دوش یک بخش پیش ببرن دیگه. باز معلومات میتونن از فیسبوک افغان هلت اینیشیتیو بگیرن. بسیار خوب، بسیار زیاد تشکر از وقتتون. روز خوش براتون میخوایم. شما تشکر مریم جان. خداحافظ. خب دوستان عزیز ارجمند، حالا میریم به بخش دوم برنامه ما. مهمان عزیزی داریم که البته همکار برنامه است، وقتا فوقتا میاین و صحبت‌های خوب و مثبت مفیدشان همیشه برای ما انرژی میبخشه. باز هم بگم بیتریای ما رو ریچارج میسازه، افکاری که منفی ما را دوباره خنثی میسازه. حسیب جان آژند که یک موتیویشنال سپیکر فوق العاده خوب هستند و اینا MBA یا مستر اف بزنس ادمنستریشن خود از پوهنتون ردلند گرفتن و با بسیار پروگرام ها مجالس زیاد اشتراک میکنن، به سراسر امریکا سفر میکنن با صحبت های مفید و مثبت و خوب خود زندگی صدها نفر تغییر میده. اشخاصی که عموما بعضی اوقات به یک سرحد میرسن که فکر میکنن که برشان زندگی یک نواخت میشه، تا صحبت های حسیب جان برشان دوباره نیرو و انرژی و قوت میبخشه که به خودمون نیرو انرژی رو پیدا میکنن تا بتونن که دوباره با یک شوق اشتیاق تمام پروگرام های روزمره زندگی خود پیش ببرن و به شکل مثبت بیاندیشن و زندگی رو به شکل مثبت پیش ببرن. و در برنامه امروز حسیب جان صحبتشان در مورد how to live a better life و چطور یک زندگی بهتر داشته باشیم صحبت میکنن. امیدوارم که برنامه را تا آخر ببینین و اگر صحبت های امروز ما تمام نشد به خاطر که بعضی صحبت های حسیب جانم از انگلیسی به فارسی و دیگری باید ترجمه کنم، وقت میگیره. باز هم قسم همیشه شاید پارت 2 هم باشه. حسیب جان خوش آمدین، خوشحال هستم که هستین. بسیار تشکر که حوصله کردین و قسمت اول برنامه را همراه ما بودین. بازم خوش آمدین. بسیار تشکر مریم جان. سلام علیکم خود میرسانم برای همه بینندگان عزیز. خب حسیب جان چقدر وقت شد که نامدین؟ ماه رمضان بود، بازدید شده، باز شما دیگه سفرهایتان بود. امیدوارستم که زندگی با طبق مرام شما پیش بره و موفق باشین. خب سوال اول ما است که what are the 6 human needs in life؟ و یا ای که 6 نیاز انسان در زندگی چی است؟ So in order to live a better life, what I also want to talk about is there's also the health of the body, which is very important. We have to take care of our body. Got it. But there's also the health of the mind, mental health. And in order for us to live better lives, we have to take care of both. There's the health of the mind and the health of the body. And scientists have discovered that our mindset does have, or what we think about does have a direct correlation to our physiological functions of our body. If we're highly stressed, it's going to affect heart rate. It's going to affect different functions of our body.
disease. What does disease mean? A disease means that it's a body that's not at ease, right? So what do we need to do? We need to release disease first mentally, and then first take proactive steps by seeing proper healthcare individuals or healthcare physicians to help treat all ailments. But there's been scientific studies that have shown that a lot of disease is due to the mind. Heart disease, stress. When you have stress, you release cortisol throughout your entire body. So what I want to point out is I want to touch upon the mental aspects of our health. And once we have this awareness, this is how we have a better life. So now this leads me to the 6 human needs. I like to take a holistic approach. I think if we have a well-balanced approach in all areas of our life, that's how we'll become happier, that's how we'll live better. And by learning the 6 human needs, this will help us get to that level. And now if we are lacking in one of these needs, we will feel a void, we will feel an emptiness. So I'm going to go to the need number 1. So the first human need is the need for security. What does this mean? The need for security is very fundamental. It's very basic at the same time. If in our lives we do not feel secure, whether it's in our environment or whether we don't have a proper shelter, proper food, water, this is a very base level need, the need for security, right? We don't want to feel in fear. We don't want to feel that we are in danger. You know, in some countries, some people live in a place or a country where there's constant chaos, constant bombings, killings, shootings. So they're living in a society where their need for security hasn't been met. But luckily, some of us live in countries where we don't have to worry about that as much, right? We have a house, we have food, we have shelter, we have water, we have healthcare coverage. So our basic needs for security are met. So that's the first human need. We must be secure. And the second human need is the need for variety or the need for change. This is very interesting, and this is very different at the same time. So isn't this funny? We want to have security in our lives. This means that we must know how much money are we going to make every month. Are we going to pay our bills? Are we going to have our house? Are we going to pay rent? Are we going to pay electricity? So we need to know exactly each month after month after month that we will be secure. But what happens when we do the same activities over and over and over again, or we eat at the same restaurant over and over and over again, or in our jobs, we do the same exact task day after day after day, month after month after month, or even year after year after year? That leads to the big B word. What's the big B word? Boredom. So when we have severe boredom, when our tasks are very routine, over time that leads to boredom. And prolonged boredom has been one of the leading causes for depression. So what is an antidote for boredom? Variety. Change things up in your life. Don't always go to the same place. If you have a particular restaurant you go to, don't go to the same restaurant over time. You'll get bored. Do something else. Change it up. If you're reading the same type of books over and over again, change it up. Read a different kind of book. In your work, if you're doing the same activities over and over again, change it up. Do different activity. Take on more tasks. Take on more projects. When you do the same thing over and over again, that will prevent you from success. Even in my seminars, when I do my training, if I talk about the same exact topic the same way over and over again, then my passion for the topic will go away. So I make sure I include different stories. I include new examples. In my show, when I come to Mariam John's show, I don't talk about the same topic. There may be similar themes, but I always bring in different stories, different examples, because I want to change things for the viewers, even for myself. It's not fun for me to always just say the same exact thing over and over. I wouldn't have you here if you did that. Right? Exactly. And that's part of all areas of life. So we need variety, but make sure we try to make an effort to bring variety in our own lives, right?
We know we're not going to watch the same shows over and over again. Watch a different movie, right? If we watch the same movie over and over again, we'll get bored because we know what's going to happen. We know the ending. So the need for variety is very important. If we don't have variety in our life, that will lead to boredom. Mm-hmm. So now we have the third human need. The third human need is the need for significance. Now, the need for significance, this is very essential, very crucial to our lives. If we do not feel that we're being valued, then we will feel an emptiness in our heart. And this comes at different levels. We need to feel significant in our families. We want our families to be able to value and appreciate us, whether we're a daughter, we're a mother, we're a wife, a husband. We want to feel valued, appreciated. Whether it's in our work, right? We had an event right now, a great, beautiful picnic about the Afghan Health Initiative, and people were recognized. There were several individuals, our great doctors were valued. That's great. So if we do not have a sense of that we're significant or we're having significance in this world and we're not feeling appreciated, then there may be an inner void here. Now, for significance is different for each individual. Some people may want to be really wealthy. Other people, they say, no, for me to feel significant, I don't need money. I just want my husband to appreciate me or my wife to appreciate me. That's enough for me. Or if my students, if you're a teacher in a classroom, your students give you a Teacher of the Year award, right? That's going to make you feel significant. So as long as we have a level of significance, that's the key. And now I'm going to lead to the fourth human need. The fourth human need is the need for connection. Now, if we are living in life, we cannot be alone. If you read Aristotle's book on politics, he says, man by nature, we are a social, political animal, right? Communities, we have different communities, American community, Afghan community. We have a need to be part of something, have a connection with other people, not just in our immediate family circle. That's important, having a connection with our family, but also having a connection with our larger communities, right? When it comes to just our recent event here, it was an Afghan community event. This television show, we're kind of trying to combine Afghan community. What is this about? Connection. We have a strong need for connection. And when we lack connection in our lives, we will feel an emptiness. Do you know what scientists have said? Loneliness can also, not only boredom can lead to depression, loneliness also leads to depression. Scientists have done a study where there was a community, a minority community who was living in a particular area in the United States. I think it was the the Sikh community. There was an Indian Sikh community. Mm-hmm. They were immigrants, they were living in an area of the United States, and they had their own community. But what happened was the individuals in that community, their happiness levels were not as high as they could be. So what did they do? This is very interesting. This community built a community center. And every weekend, especially with the older members of the community, because the kids grew up, they moved out of the community. So now it was a lot of the older members of this Indian community, and they were very lonely, they had some levels of depression. And so psychologists, what they did is they tried to do an experiment. They said, let's create a community center. And let's have all the members, the older members of this community, meet at this community center every week. And so what did that do? That helped create a bond. People were meeting new people. People were socializing. People were chatting. People were getting to know each other. And in a matter of several months, depression levels decreased. So this level and sense of connection goes from all spheres, not just in your family. That's important, having friends, having a family member, but also your larger community. See, having events like Mariam just hosted, Afghan health events, that's part of having connection. So it's very important for us to have that sense of connection. So again, I'm going to go back. Need number 1 was security. Need number 2 was variety. Need number 3 was significance. Need number 4 was connection. Now I'm going to go to the last 2 human needs. So the last 2 human needs really deals also with other people.
So yourself and other people. So the fifth human needs is the need for progress and growth. If in our life we feel we are not growing, we are not trying to achieve our potential, even if we don't get our potential, or reach our goals, that's okay. I'm not saying we have to always reach our goals. There will always be a gap in life. You have a goal and you're at a certain level and you're trying to achieve the goal. But just the fact that we have goals and that we're progressing towards our goals, towards our realization, that in and of itself gives us happiness. Oh, I'm a student in school and I'm on my second year of college. Yes, I'm moving forward. I'm almost going to graduate. That in and of itself gives us a feeling of happiness. Or I have a goal. I want to organize an event. And yes, I'm calling people. I'm trying to organize. We're getting closer. The event's almost going to start. Just that feeling of moving forward, that's very important and very central to our happiness. If we don't feel like we're moving forward in life, we feel like we're going backwards, that is also a potential cause for negativity, for heartache, for pain in our hearts. So we have to make sure in our lives we're doing things that help us move forward. Even if we don't achieve the end result, that's okay. As long as we're moving forward and getting to where we want to go, just that idea that we have in our brain, that's a good step in the right direction. Okay, so we need to have progress in our life. Move forward, not backwards. The last human need, very important. The sixth human need is the need for contribution. If we do not feel life is not all about me, I agree. There's some things we need to take care of on ourselves, on our own. But that's not the only part of life. That's a lower, you have a lower level of consciousness and you have a higher level of consciousness. We as a community, we must stay in a constant higher level of consciousness, day in, day out, to the best of our ability. What is a higher level of consciousness? Means, what can I give to people? What can I give? The more I give, and me and Mariam, we've talked about this in a previous episode. The more we give, the more we will receive in return. Let's not always focus, what can I take? What can I take? Let's have different questions. How can I help our community? How can I help my students if you're a teacher? I do a lot of trainings and my seminars. I also have students. I know Mariam John's also a teacher. She has students too. So the mindset should be, how can I give? Or if you're not a teacher, you're in a job, how can I give? How can I contribute? We as a community need to have a higher level of consciousness. What does that mean? What can I contribute to society? If we feel like we are not contributing, contribution, it doesn't mean you have to give a lot of money, a lot of charity. It comes in many forms. Contribution means giving my time, giving my labor. It also does mean giving money, giving to a good cause. If I need to donate to a good cause, a charity, that's also part of contribution. But contribution is not just money alone. It's my time, my energy, my effort, right? We just had an event recently, a beautiful picnic. People are contributing their time, picking up trash on the floor. That's contributing to the health, wellness of the community. So when we don't have contribution, then that's also a problem. We'll feel emptiness. So what we have to do is, again, incorporate all the 6 human needs in our lives. I know it's not easy. I'm not saying it's going to be overnight. But as a community and as individuals, what we have to do is we have to keep in mind, in each of the human needs, what level are we on? Okay, and what do we need improvement? Sure, I may be okay financially. I'm secure. But do I have enough variety in my life? If I don't, what can I do to change that? Maybe I need to go travel, take a vacation. I've been here, I've been working too much, and I just need to take a break. Let me go to vacation to Europe. Let me travel. Let me do something new. Or let me call up an old friend and have a good time with an old friend. Okay, so then that may be some strategies how we can incorporate our need for variety. Or let's say significance. You feel like you're not being significant. So how do you gain significance? Contribute more. Maybe you need to find ways. How can I contribute more? Or if you don't have connection, maybe you need to get more involved in your community. If you feel like you're very lonely, you don't have as much friends, you don't have a community, you don't have a connection, go volunteer, go contribute.
Go online. There's so many meetup groups. There's so many groups you can be a part of. If you want to start a business, there's a business group, optimist clubs, ethnic communities where there's an Afghan community, a religious community. There's so many options out there, especially with the internet. There are no excuses. Get connected, right? If you feel like you're not progressing, go get some goals in your life. I have a program, a goal-setting program that helps show you how do you achieve goals and how do you go strive towards your goals, right? So all of these are important. And again, let's try our best. I'm not saying I'm perfect. No one's perfect in life. We're all human beings. But let's strive to improve ourselves in each of the human needs, okay? Thanks. And these 6 needs are very interconnected. The way you tie them up, they all kind of work together. So it's خب دوست عزیز، البته قسمی که اسیب جان گفتن 6 نیاز انسان در زندگی که ما را قادر به این بسازه که زندگی بهتر داشته باشیم. اولش ایست که اول قسمی که اسیب جان گفتن که ما درست است که تنها صحت در نگاه بدن مهم نیست برای یک انسان، از نگاه دماغ و روانی زیادتر مهم است، به خاطر که دماغ ما تمام فعالیت‌های صحی ما را کنترل میکنه، اداره میکنه. مثلا یک شخصی که بسیار زیر فشار باشه و استرس داشته باشه، شاید که ضربان قلبش زیاد شود، شاید که تکلیف قلب برش پیدا شود، شاید که برش افسردگی پیدا شود. و اینمی دماغ انسان است که زیادتر همه چیز کنترل میکنه. پس برای اینکه یک زندگی بسیار خوش داشته باشیم، زندگی خوب داشته باشیم، چیز نیاز اولی که است، اول the need for security و یا ضرورت برای مسئولیت. ما باید در زندگی خود مسئولیت داشته باشیم که یک آرامش فکری و روحی داشته باشیم، مثلا یک کار درست داشته باشیم، بفهمیم که یک مسکن داریم، خانه و زندگی درست داریم، زندگی ما با آرامش پیش میره. اولین ضرورت است که ما را میتونه که زندگی باعث زندگی خوب و آرام داشته باشیم. و در دنیای غرب این ضرورت البته یک ضرورت است که بجا شده است. متاسفانه در ممالک جهان سوم مثل مملکت خود ما و شما ای از جمله ضروریات بسیار مهم است که اکثرا ندارن، ولی برای کسایی که در غرب زندگی میکنن این ضرورت البته حل شده و ضرورت اونقدر یعنی رفع شده. به خاطر همه خانه و مسکن دارن، همه خوراک و پوشاک و همه چیز دارن. ضرورت دوم ضرورت است که variety یا change، که تغییر، برای تغییر در زندگی. برای از اینکه ما در زندگی خوش باشیم، یک زندگی خوب داشته باشیم، باید که در زندگی ما تنوع وجود داشته باشه. اگر همیشه ما یک روتین داشته باشیم، یک کار هر روز میریم و هر مثلا قسم کسی جان گفتن با یک رستوران همیشه میریم، اما یک قسم فیلم میبینیم، یک نوع کتاب میبینیم، در یک وقت میشه که بسیار خسته کن میشه برای ما. اما وقتی که در زندگی ما تنوع و تغییر نبیاریم، زندگی خودش خسته کن میشه و امی خودش وقتی که زندگی خسته کن شد، زندگی یک نواخت شد، خودش افسردگی و دیپرشن بار میاره. پس باید کوشش کنیم که در زندگی خود تنوع بیاریم، تغییرات مثبت بیاریم، کارهایی که ما بسیار همیشه یک وقت نمیخواستیم ترای کنیم و امتحان کنیم، یک چیز نو بیاریم، امتحان کنیم در زندگی. مثلا یک خوراک نو امتحان کنیم، یک چیز آشپزی نو، یک در جای رفتنتان، در سرگرمیتان، در هر کارتان یک تنوع، یک تغییر بیارین که زندگی جالبتر و خوبتر و رنگینتر بسازه. و ضرورت سوم ضرورت است که need for significance، که یعنی ضرورت داشته باشیم برای از اینکه قدردانی و برای ارزش. مثلا مهم است که یک کاری که میکنیم باید قدردانی شیم از او، باید که برای از او توقع داریم که یک کسی با مزاحمات ما یک ارزش قائل شود و یک قدردانی کنه. و عموما قدردانی و ارزش دادن همیشه معنی از نگاه مادی نیست، همیشه شاید معنی زیر نداشته باشه که ما معاش ما زیاد شود و یک بخشش از نگاه مادی بگیریم. امی که یک نفر ما را قدردانی میکنه و
ارزش قائل میشه به زحمات ما، یعنی خودش قدردانی که کس میکنه برای ما از کارهای ما، خودش برای ما یک خوشی میبخشه و آرامش میبخشه و با ما قسم ما هم خود ما باید از دیگران قدردانی کنیم. اگر توقع داشته باشیم که دیگران ما را قدردانی کنن، باید که ما هم باید قدردانی نشان بدیم. بله که دو طرفه است هر چیز. و ضرورت چهارم ضرورت کنکشن است، یا که باید با یک جای خود مربوط و وابسته بدانیم، با یک جای ارتباط داشته باشیم، با یک کمیونیتی، با یک گروپ. که مثلا مثال بسیار خوبی را که حسیب جان دادن، اینمی ملی افغان هلت اینیشیتیو با اقدام صحی برای افغان ها، امی خودش یک کنکشن بسیار خوبه برای همه افغان ها در کالیفرنیا جنوبی بود که خرد و بزرگ و پیر و جوان و همگی با یک جای خود متعلق دیدن که ما هم با یک جای ارتباط داریم. ما هم یک با مون لحظات چند ساعتی که با هم یک جای بودیم باعث از این شد که همه امو مشکلات زندگی را به کنار بگذارن، فراموش کنن. البته آدم شاید همیشه نمیتونه که چیزا بسیاری چیزا را فراموش کنه، اما ضرورت داریم که به یک جای ما متعلق باشیم تا با مو شکل موقتی از مو حالت روتین و از مو حالت عادی ما را بیرون بکشه و یک تغییر در زندگی ما بیاید که این خودش جلوگیری از افسردگی و دقیقیت و دپرشن و همش میشه. و ضرورت پنجم the need for progress or growth که ضرورت است برای پیشرفت و ترقی در زندگی. اگر ما همیشه در یک نقطه بانیم در زندگی و کدام پیشرفت نکنیم و هم زندگی خستگان میشه و بی‌مانا میشه، اهمیتش کم میشه. باید که کوشش کنیم که با وجود از اینکه اگر پیشرفت باعث از این نشه که ما یک مقام و چوکی بلند بگیریم و همگی ما را بشناسه بگوییم که حالا یک رتبه بلند گرفتیم و یا معاش ما زیاد شده و یا مشهور شویم، پیشرفت و ترقی از اون نگاه نیست. اما از اون نقطه که هستیم از اون به اصطلاح کامفورت زون خود بکشیم، یک تغییر مثبت بیاریم، کوشش کنیم قدم پیش بگذاریم. دمو یک نقطه بودن اصلا پسمانی است، منظیر میده که ما پس قدم میگذاریم. باید کوشش کنیم که در زندگی به هر حالتی که باشه کوشش کنیم که پیشرفت داشته باشیم و ترقی کنیم، به خاطر که زندگی را لذت بخشتر می سازن. و ضرورت ششم the need for contribution و یایی که برای دیگران هم یک کار کنیم، کنتریبیوت کنیم، وقت خود از وقت خود بگذاریم، چی از نگاه مادی چی از نگاه معنوی میتونیم که به دیگران برای کمیونیتی خود کمک کنیم. مثلا در پیکنیک دیروز حسیب جان یک کنتریبیوشن بسیار خوب بود، باز که گروپ های مختلف از وقت خود گذاشتن و یک جا شدن و یک کار نیک کردن برای همگی و همچنان ای که دیگران آمدن شرکت کردن، این هم در پرزنس یک کنتریبیوشن بود، به خاطر که اگر کس علاقه نمی گرفت زحمات همه گروپ ها بعدر میرفت، بیفایده میشد و ما همه دل سرد میفتیم زحمت کشیدیم برای هیچ. اما امی خودش هم که وقتی میاییم افغانای خود سپورت میکنیم، پروگرامای مثبت سپورت میکنیم، اینمی خودش هم یک کنتریبیوشن است. بله. و وقتی که امی 6 چیز اگر ما مد نظر بگیریم و به پیش بگیریم و تعقیب کنیم و پرکتیس کنیم، امی خودش باعث از این میشه که ما یک زندگی خوش آرام خوب داشته باشیم. و این خودش all these 6 needs by itself یک چیز که زندگی آدم بسیار مثبت تغییر میده. And they work together. بله و کلش با هم دیگه ارتباط داره. قسمی که حسیب جان مثلا گفتن که اگر میخواین که کانکشن ارتباط داشته باشین، خود می کانتریبیوشن که میکنین برای دیگران، اینمی خودش یک کانکشن و ارتباط به وجود میاره و این کلش همی 6 مدیره که در موردش صحبت کردیم، اینا کلشون با هم دیگه ارتباط داره که کلش همش باعث
یک تغییر مثبت در زندگی میشه. بله. خب آسیب جان یک سوال دیگه هم میکنم، فکر میکنم وقت باشه که جواب بدین و اگر وقت هم نبود فقط میکنم باز هم دربارش صحبت بکنیم. What's the law of thinking و یا قانون تفکر چی است؟ خب. Now, in order to live a better life, we need to think better thoughts, right? Because our thinking leads to an emotion, right? And if we're thinking negatively, I talked about that in one of the previous episodes, right? The more negative we think, the more not only will we attract that, but that's how we feel, and that affects our body. That even affects our physical health. So the point I'm trying to make is we need to always analyze ourselves. What kind of thoughts are we thinking? We wake up in the morning, or let's say we're driving in our car, going to work, we're at work, wherever we may be, doesn't matter. We have to ask ourselves, what thoughts am I thinking? Once you ask yourself that, then you'll have the answer. Now, once you've identified the thought you're thinking, now you have to ask yourself, do I want this thought to become true or become reality? This is the law of thinking. Listen, many people don't think at all. They're just living their life what people are telling them, whether it's negative. Sometimes it's positive, but sometimes people tell others negative things. Sometimes it comes from society. Sometimes it may come from negative things on television. Sometimes it can even come from well-meaning family members. They may say things and it affects you negatively. Okay. But it is up to you to accept that. So law of thinking, like I said, many people don't think for themselves. Now, there are a small percentage of people that think they think for themselves, but they only think they think for themselves. And then there's only a small percentage of the people that actually think for themselves. So we want to be not only average, we want to be in the top percentage of people that are thinkers as a community, become independent thinkers, think on our own. Let's evaluate when thoughts and ideas are given to us, whether it's negative or positive. We must be in control. We need to choose thoughts that serve us, right? We need to think. Law of thinking simply means we need to think for ourselves. This is common sense, but it is not common practice. Knowing something is different than doing something. Let's make this a common practice. So what we need to do is think for ourselves. That is the first step. If people tell you things or you hear something on TV, don't immediately take it at face value. So are you saying they shouldn't listen to you now? Yeah, sometimes. No. No, I totally understand. But no. And that's the point, yeah. See what's the good. Right. You know, take the good. Right. Take the good of what I'm saying, what everyone else is saying. And, you have to think on your own. See what applies. Where am I at in my own life? What applies well with me? Does this serve me? If what I'm saying serves you, of course, take it, And if you're listening to someone else and they're saying negative things, you're watching sometimes the media has a lot of negative of connotations. So sometimes that may not serve you. That may be a waste of time. So we have to analyze, what's going to help us. And the bottom line is we need to choose thoughts or think of thoughts that serve us. Mm-hmm. That's the key. So I just wanted to prime you into the law of thinking, which will eventually lead us to the law of attraction. So, yeah, that's it. بسیار خوب. law of thinking به معنی ازی که باید که از خود فکر خود داشته باشیم، از افکار خود استفاده کنیم. اکثرا بعضیا برای خود فکر نمی‌کنن، دیگرها انتظار هستند برشان بگوین یک چیزی، یک مفکوره برشان پیدا شود. باید خود ما افکار خود کنترل کنیم و ببینیم که افکار ما برای ما چی میاره، چی مفاد داره بر ما، چی بهبودی‌های در زندگی بر ما میاره. و این مهم است که ما باید که از افکار خود استفاده کنیم و همیشه فکر کنیم در هر موضوعی یک کار را که می‌کنیم فکر کنیم که همین کار عاقبتش برای ما چی است، نتیجهش چی خواهد بود، چرا من این کار را می‌خواهم کنم. همیشه انتظار نباشیم که یک کسی دیگه برای ما فکر کنه و برای ما بگوید که چی کنیم و چی نکنیم. خب آسیب جان، I try to make it short. خب 5 دقیقه دیگه داریم، یک سوال دیگه هم از پیشتر میکنم. What's the law of attraction? Okay, the law of attraction simply states
What we focus on the longest becomes the strongest. So where our attention goes, energy flows. Wherever attention goes, this is very straightforward. So what does this mean? Where whatever is going on in our life, whether it's good or bad, we've attracted that to ourselves by virtue of our thoughts. Do you know our thoughts have a frequency? I know we have a lot of musicians in our community, so do you know if you go to the music studio or if you go to a recording studio, our sounds have waves, and that's measured. Well, scientists have studied that our thoughts also have waves. And within the past 3 years, we know more about the brain than any other time period in history. And we have different kind of waves in the brain. I'm not going to go in depth, but just to give you an idea, you have the alpha waves, you have beta, you have delta, you have theta, you have gamma. When we're asleep, we're emitting a certain wave. When we're awake, we're emitting a certain wave. So that the point being said is our thoughts are very powerful. And so energy, right? When we have energy and we have a prolonged energy, it must translate into a form. It must be translated to reality. Another cause of depression, you know what another cause of depression is? It's anger. When you have a lot of anger in here and it's held inward, that will lead to depression. Because that emotion, that energy, right? Thoughts are a unit of energy. If you hold that energy by the law of attraction, it says that it must be turned in and transformed into an actual form. What is that form? That form is then depression. So everything, right, that we see in the material world, right, it begins with an idea, a thought energy. From this cup to this TV to the computer that you have. Someone had the idea. They thought about the idea over and over again that this can happen, this can happen, this can happen. And by law of attraction, what it's designed to do, it's designed to attract ourselves to the right people. So let's say you have a goal, right? You believe by the law of attraction that I'm going to achieve this goal. It's going to happen. Well, what the law of attraction does is you're going to attract the opportunities. You'll bring things closer to you to help you get closer to your goal. But now let's say you have the idea, right? You say, I want this. I want to be successful. I want to be healthier. You have that idea in your mind and you want to attract success. You want to attract good health. But then 5 seconds later, you tell yourself something negative. Oh, I can't do this. Let's say 1 second you say, I want to be healthier, or I want to be successful, and then 5 seconds later, back to your negative thought patterns. Oh, I can't do this. I can't do this. Well, then the seed, right? You're planting the seed, and you're thinking about the seed. The plant is growing from the garden, and the minute you say, I can't do this, it can't happen, you're smashing the plant. You're smashing all your progress. So the law of attraction works both in the negative and the positive. It is up to us to use the law for our own advantage, right? God has created universal laws for us to tap into. There are universal principles. And if we don't utilize them the right way, then we will attract more negativity. Because the law of attraction works whether you believe it or not. Right? You can choose not to believe in the law of gravity. What is law of gravity? What goes up must come down. That's gravity. We can choose, oh, gravity is not real. But then if we experiment, right, if I'm on top of this building and I jump down, right, if I go off this building, I'm going to come down. So the law of gravity exists, whether you believe it or not. Same thing with the law of attraction. Even if we don't consciously force ourselves to be positive, then we're going to attract whatever it is, whatever the predominant thoughts in our mind are, that's what we are going to attract. Remember this, we have on average 60,000 thoughts per day. On average, 60,000. That's a lot. So imagine, out of the 60,000 thoughts, how many of them are positive? How many are negative? 20,000? 30,000? The point I'm trying to make is that the predominant thoughts that we have in our mind, they shape our reality. We're human beings. I'm not saying we're all perfect, but what we need to do is monitor what is our predominant mental thoughts on a daily basis, and then what can we do to change it? What can we do to stop those thoughts? One key thing I like to say when I have a negative thought, I just say cancel. Immediately I have a negative thought, I just say cancel, cancel,
cancel. I stop it. I try to get rid of it. Because again, disease, ailments of the body, it begins with the thoughts that we have, right? The thoughts gets translated to an emotion. The emotion, it has to get translated into form, right? Energy gets translated to form. So that being said, I know time is short. I want to give Mariam John some time to translate this, but I do have a great gift for our incredible viewers. If you go to my website, I'm going to give every one of you a free copy of my new book. It's called The Drive to Thrive. So if you want to be successful in all areas of your life, I'm going to allow you to get my book for free. It's on my website, and it's right www.hasibinspires.com. So I hope you take advantage of that. And that's my mission, to give value to all my viewers. خب بسیار زیاد تشکر اسیب جان. بسیار خوشحال هستم که بازم با ما بودین. دوست عزیز، چون متاسفانه وقت برنامه به پایان رسیده، البته صحبت آخر اسیب جان در قسمت دوم برنامه که دمی موضوع می باشه باز هم در موردش صحبت میکنیم، به خاطر نمیخوایم که بسیار با عجله بسیار مختصر و نادرست براتون تشریح بدم. و باز هم وبسایت اسیب جان روی صفحه تلویزیون است و کتابشان که رایگان است که میتونین داشته باشین به قسم رایگان، با وبسایتشان مراجعه کنین و امیدوار هستم که با افکار مثبتی که امروز اسیب جان در موردش صحبت کردن زندگیتان بهبود ببخشین و شادتر و مرفه‌تر و آرامتر باشه. انشالله که براتون یک تغییر مثبتی و صحبت‌های خوب و جالب اسیب جان آورنده است. تشکر اسیب جان باز هم که ما بودین و با تشکر مجدد از اسیب جان و از همکار تکنیکی ما شایب جان، برنامه امروز شهاب جان مزد میخوایم، برنامه امروز به همینجا به پایان میرسانیم. تا هفته آینده خداوند یار و مددگار شما. خداحافظ. توانا بود ارکی دانا بود، ز دانش دل پیر برنا بود.